Salam sejahtera semua pelajar. Video ini adalah matematik tingkatan 3, bab yang ke-8. Masih lagi bab yang ke-8, locus. Kali ini standard pembelajaran kita adalah menentukan locus yang memenuhi 2 atau lebih syarat. Bagaimanakah Anda menentukan locus yang memenuhi 2 atau lebih syarat? Okey, persilangan bagi 2 atau lebih locus boleh ditentukan dengan membina setiap locus yang dinyatakan pada satu rajah yang sama. Okey, maksudnya kamu perlu lukis 2 ataupun lebih locus, kemudian kamu akan nyatakan persilangan di antara locus-locus yang kamu lukis itu. Okey, untuk lebih jelas kita terus pergi kepada contoh. Contoh 11. Rajah di sebelah menunjukkan segi 4 sama A, B, C, D yang dilukis pada grid segi 4 sama bersisi 1 unit. Okey, maksudnya setiap segi 4 kecil-kecil di sini adalah 1 unit. Titik X dan Y ialah 2 titik yang bergerak di dalam segi 4 sama ABCD tersebut. Pada rajah, lukis locus bagi titik X yang bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa 7 unit dari A. Kemudian B, lukis locus bagi titik Y yang bergerak dengan keadaan jaraknya adalah sentiasa sama dari garis AB dan garis CD. Kemudian soalan C, tandakan kedudukan bagi semua titik persilangan locus X dan locus Y dengan simbol X nih. Oke. So maksudnya di sini, kamu perlu lukis 2 locus. Yang pertama adalah locus X, yang kedua adalah locus Y. Kemudian kamu perlu tandakan persilangan di antara locus X dan locus Y menggunakan simbol ini. Oke. Jadi yang pertama sekali, bagaimana kita melukis locus X? So, kita lukis locus X dengan mengikut syarat yang diberi. Syarat dia ialah, locus X, dia bergerak dengan keadaan jaraknya. Jarak locus X itu sentiasa 7 unit dari A. So, A itu adalah di sini. A itu di sini. A itu adalah satu titik. So, masih ingat, kalau diberi soalan beri 1 titik, apa bentuk locus kamu? Bentuk kita adalah bulatan ataupun lengkok. Okey? Jadi, untuk locus X ini kita kira 7 unit dari A. 7 unit dari A, kita kira 7 unit. Kamu ambil kamu punya jangka lukis, kemudian ukur 1 unit, 2 unit, 3, 4, 5, 6, 7. Maksudnya dia bergerak sentiasa 7 unit daripada titik A di sini. So, kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey? Jadi, locus X kita adalah sentiasa 7 unit dari titik A. So, inilah kita punya locus X. Okey, locus X kita. Okey, dia bergerak 7 unit dari titik A. So, ini kamu lukis guna jangka lukis. Okey, guna jangka lukis. So, ini kita punya locus X. Tapi kamu lukislah guna jangka lukis. Teacher bagi gambaran sahaja di sini. Kemudian kita tengok pula untuk yang B. Kita mau lukis lagi satu locus Y. Syarat dia ialah locus bagi titik Y bergerak dengan keadaan jaraknya adalah sentiasa sama dari garis AB dan garis CD. Dalam B ini, syarat kita diberi 2 garis, yaitu garis AB dan garis CD. Masih ingat, kalau diberi 2 garis, apa bentuk locus kita? Locus kita adalah satu garis di tengah-tengah 2 garis yang diberi. So, di sini kita tengok yang di sini adalah di mana? Garis AB dan CD itu di mana? Oke, ini garis AB, garis CD di sini. Garis CD di sini. Oke. Jadi, syarat dia ialah locus Y kita ini mestilah bergerak dengan keadaan jarak dia sentiasa sama dari garis AB dan garis CD. So, dia mesti berada di tengah-tengah. So, tengah-tengah dia di mana kelas? 1, 2, 3, 4. Tengah-tengah dia di sini, tengah-tengah dia. Jadi yang warna pink ini adalah locus Y.
Oke, setiap kali kamu lukis locus, kena label lah. Locus X, locus Y, oke, kena label. Oke, kena label. So, yang warna pink di sini adalah kita punya locus Y. Oke, sudah. Jadi, kita sudah lukis locus X yang warna hijau, locus Y yang warna pink. Oke, sekarang kita tengok soalan C. Tandakan kedudukan bagi semua titik persilangan locus X dan locus Y dengan simbol ini. Oke. So di sini kita tengok garis warna hijau locus X dengan locus Y itu, adakah dia bersilang ataupun tidak? Ya, ada, dia bersilang kan. So dia punya titik persilangan itu kita kena label. So kita kena label di sini dia punya titik persilangan. Label guna simbol yang diminta. So ini. Oke. So kita sudah buat soalan A, B dan C. Soalan A dia suruh kita lukis locus X. Soalan B dia suruh lukis locus Y. Soalan C, dia suruh tandakan persilangan, semua persilangan di antara locus X dan locus Y yang kita sudah lukis. So, basically beginilah cara kamu untuk menjawab soalan di bab 8 ini. Oke, kita tengok lagi contoh yang kedua. Contoh 12. Raja di sebelah menunjukkan segi 4 sama bersisi 2 cm. Maksudnya, sisi dia di sini adalah 2 cm yang digabungkan. Oke. Titik X dan titik Y ialah dua titik yang bergerak di dalam segi 4 sama PRTV. PR, T, dan V di sini. Oke, so maksudnya titik X, kita ada titik X dan titik Y. Maksudnya kita akan lukis dua locus, yaitu locus X dan locus bagi titik Y. Oke, yang pertama, pada raja, lukis locus bagi titik X yang bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa 2 cm dari M. Oke. Di sini, segi 4 sama bersisi 2 cm digabungkan. Maksudnya kelas, oke. Setiap sisi di sini 2 cm. Ini 2 cm, ha? Di sini 2 cm, di sini 2 cm, di sini pun 2 cm. Oke, setiap sisi ini adalah 2 cm. 2 cm. Oke, itu maksud dia. Alright. Kemudian kita lihat soalan E, kita mau lukis locus bagi titik X. Maksudnya kita mau lukis locus X yang bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa 2 cm dari M. M itu di mana? M itu terletak di sini tengah-tengah. Di tengah. Oke, M. M ini di tengah. So M itu adalah satu titik. Dia bagi kamu satu titik. Kamu masih ingat kalau soalan beri satu titik, apa bentuk locus kamu? Locus kamu adalah bulatan ataupun lengkok. Betul? So di sini dia kena bergerak 2 cm dari M. Oke. So, di sini, kamu kena ukur MU ataupun buka jangka lukis kamu, ukur 2 cm. Oke, so kamu akan buat bulatan. Oke, kamu akan buat bulatan. Oke, satu titik diberi di sini yaitu titik M. Oke, so kita akan buat bulatan 2 cm. 2 cm jejari dia. Buat. Di sini teacher bukan bulatan sebab bentuk ini sudah tidak sama. Oke, jadi kita punya bentuk bulatan lah. So, ini adalah locus X. Oke, locus X. Oke, label lah, jangan lupa untuk label. So ini lukisan teacher abaikan sepatutnya kamu dapat cantik bulatan berjejari 2 cm, cantik lah, lukis cantik guna jangka lukis. Oke, kemudian yang B itu kita lukis locus bagi titik Y pula yang bergerak dengan keadaan jaraknya adalah sentiasa sama dari garis PR dan garis PV. Di mana itu garis PR dan garis PV? Oke, garis PR di sini, garis PV di sini. Kamu kena tengok garis itu di mana? Ada dua garis ini yang warna biru, PR dengan PV. So kamu masih ingat kan? Jika dua garis diberi, locus itu mestilah berada di tengah-tengah di antara dua garis tersebut. Jadi di manakah kita punya locus Y? Oke, garis PV, PR sudah diberi. So, di mana kita perlu lukis? Kita punya locus Y, dia mesti berada di tengah-tengah. Oke, kita guna warna merah. So, kalau dia di tengah-tengah, sepatutnya locus Y adalah satu garis lurus di tengah-tengah. Oke, yang warna merah ini ya. So, ini adalah locus Y. Oke, kamu label locus Y. Oke, sudah. Jadi, soalan yang C, kita mau tandahkan kedudukan bagi semua titik persilangan locus X dan locus Y dengan simbol. Oke. So, di sini kita tengok yang warna hijau dengan yang warna merah. Locus X dan locus Y. Adakah dia bersilang di mana-mana? Oke, jadi semua titik persilangan itu kamu tanda. Oke, sini dia bersilang.
Di sini juga dia bersilang. Jadi ada dua titik persilangan di antara locus X dengan locus Y. Oke, so begitulah kita menjawab soalan locus. Ada dua atau lebih locus. Kalau dia suruh lukis 3 locus, kamu lukis 3 locus, kemudian cari titik persilangan. So, ikut sahaja soalan. Arahan soalan itu kamu just ikut sahaja. Oke, jadi untuk lebih jelas dan untuk lebih kemas, beginilah jawaban soalan yang ini ya. Begini yang jawaban dia. So, dia punya locus X. Yang ini ya, bulatan ini. Oke. Kemudian kita punya locus Y adalah garisan ini, garis lurus ini ya. Garis lurus yang tadi itu ya. So, di mana dia bersilang, ada dua titik persilangan dia di sini dan juga di sini. Oke. Itu adalah contoh 12. Sekarang bagaimanakah Anda menyelesaikan masalah yang melibatkan locus? Oke, kita ada contoh lagi, contoh 13 di sini. Sebuah klinik akan dibina di sebuah kampung. Klinik itu hendaklah berjarak sama di antara rumah P dengan rumah Q. Oke, sini ada rumah P, di sini ada rumah Q. Jadi klinik itu hendaklah berjarak sama di antara rumah P dengan rumah Q, serta berjarak 600 meter dari suatu jalan raya AB. So, di sini ada jalan raya AB. Oke, nampak kah? Kemudian kita ada dua rumah P dengan Q. So, syarat dia untuk membina klinik itu di kampung itu kena ikut syarat. Oke, kena ikut syarat yaitu dia hendaklah berjarak sama di antara rumah P dengan rumah Q. Dan dia mestilah berjarak 600 meter daripada jalan raya AB. Tentukan kedudukan yang mungkin bagi klinik itu. Gunakan skala di sini 1 cm bersamaan dengan 600 meter. Apa maksud skala 1 cm bersamaan 600 meter di sini? Oke. Di sini 600 meter itu syarat untuk klinik itu berjarak dengan jalan raya. Jadi kamu buat jarak 1 cm sahaja sebab 1 cm sudah mewakili 600 meter. So, bagaimana kita mau lakukan ataupun mau menjawab soalan seperti ini? So, kalau kamu perasan, sebenarnya soalan ini sama sahaja dengan soalan yang contoh yang sebelum ini. Kita perlu lukis dua locus. Oke, kemudian kita perlu cari titik persilangan di antara dua locus itu. Dan disitulah titik persilangan itu adalah tempat atau tapak kita mau bina klinik tersebut. Oke, kita diberi dua rumah, yaitu rumah P dengan rumah Q. Sebenarnya kita diberi dua titik. Oke, dua titik diberi. Masih ingat, kalau diberi dua titik, apa bentuk locus kita? Dia mestilah garisan di tengah-tengah dua titik tersebut. So, ini titik P dengan titik Q, kamu coba hubungkan. Hubungkan dulu titik P dengan titik Q di sini. Oke, garis lurus Garis lurus, hubungkan titik P dengan titik Q. Lurus Oke, guna pembaris, lurus. Selepas itu dengan menggunakan kamu punya jangka lukis, kamu perlu buat garis lurus pembahagi dua sama untuk titik P dengan titik Q itu. Oke, seperti ini. Buat seperti ini ya. Pembahagi dua sama bagi P dengan Q. Oke, buat guna jangka lukis. So, selepas itu kamu akan buat satu garis yang di sini. Oke, buat satu garis yang di tengah-tengah P dengan Q lah. Oke, di tengah-tengah P dengan Q. So, ini sebenarnya locus kamu yang pertama, locus yang pertama itu. Oke. Sebab dia katakan klinik itu mesti sama jarak dia dengan P, dari P dengan dari Q, kena sama jarak. Oke, kemudian kita perlu lukis lagi satu garis 1 cm daripada klinik tersebut. Oke, maksudnya ini kita punya jalan raya. Ini kita punya jalan raya. Kita kena buat, kalau kita diberi satu garis lurus, masih ingat, kalau diberi satu garis lurus, locus kita adalah dua garis lurus di atas dan di bawah. Oke, so berapa jarak dia? 1 cm. Kalau ini kita punya jalan raya, di sini kita kena ukur 1 cm. Oke, di sini sena 1 cm. Kemudian di bawah juga kena ukur 1 cm. Oke, kemudian kita buat garis lurus. Oke, garis lurus atas dan juga garis lurus bawah. So, ini locus kita. Ini pun locus yang kedua. Ini pun locus yang kedua. Oke, untuk lebih jelas. Ini ya. Ini kita punya locus yang pertama di sini adalah ini. Ini ya. Garis itu adalah locus kita yang pertama tadi, yaitu satu garis yang berada di tengah-tengah titik P dengan titik Q. Kemudian
kita punya locus yang kedua adalah ini. Dengan ini. Itu. So, sekarang kita perlu cari persilangan di antara locus-locus kita. Di mana dia bersilang? Dia kena bersilang di sini dengan di sini. Oke, kamu punya locus pertama itu panjangkan sahaja ke bawah. Oke, supaya kita dapat titik persilangan. So, kita ada dua kedudukan klinik itulah. Sama ada di sini ataupun di sini. Oke, so itu adalah cara untuk melukis. Boleh? So, cikgu bawa kamu untuk imbas kembali lagi locus dalam 2 dimensi. Oke, locus dalam 2 dimensi adalah satu set titik yang kedudukannya memenuhi syarat tertentu. So, kalau locus bagi titik yang berjarak tetap dari satu titik tetap, oke, bentuknya bulatan. Oke, kalau kamu diberi satu titik, bentuk locus kamu bulatan. Oke. Kemudian, jika kamu diberi 2 titik di sini, 2 titik, bentuk locus kamu adalah garisan di tengah-tengah. Oke, garisan di tengah-tengah 2 titik tersebut. Oke. Kemudian, jika kamu diberi satu garis lurus di sini, satu garis lurus, kamu punya locus adalah sepasang garis lurus selari. Locus kamu adalah garisan atas bawah ini. Oke. Kemudian jika kamu diberi 2 pula garis, oke, 2 garis di sini dan di sini, locus kamu adalah garisan yang di tengah-tengah 2 garisan tersebut. Oke. Kemudian locus bagi titik yang berjarak sama dari 2 garis lurus yang bersilang adalah pembahagi 2 sama sudut. Oke, pembahagi 2 sama sudut. Oke, seperti di sini. Oke. So, ini sahaja yang kamu perlu ingat di dalam bab 8. Bila kamu kuasai ini, kelima-lima ini, kamu akan tahu bagaimana untuk lukis locus. Kemudian carilah titik persilangan locus tersebut. Oke, so itu sahaja untuk video kali ini. Kita akan teruskan dalam video yang seterusnya. Terima kasih.